Ac o'r pellter yn y gogledd, ni'n gweld a fe fyddwn ni'n mynd at yr beirniad yn ysgant, beirniad i'r adran dy y flwyddyn hyn yn y Sioe Frenhinol. Ac y dosbarth yw yr Eboles neu Adfarch tair blwydd o oedran. Wedi cael tymach o gino, mae rai fi weid, Beth, siwt mae'r safle wedi bod yn weddol yn y dosbarthau cynt? Odi. Yn weddol. Ni gen i o cino nawr. 9-3-2. Atrol, teulu Atrol, dan away Golden Rose. Wedi cael ei magu wrth y march, Trefalion Jumping Jack ac allan o dan away Black Rose. Sam yn dangos. Sam y mab yn dangos yn dyfa, ie. A nesa ymlaen. 9-5-4 yw Tommy Florence, pen ffyrdd Miss Rachel. Wedi cael ei fagu gan y gwr sydd yn ei trafodi. Pen ffyrdd Prince Comet ac allan o pen ffyrdd Ella's Last. Brynhaethon Valerie i Vicky Whittle. Y march yw Thorny Side the Jackpot a'r fam Brynhaethon Fleur. Bydd gweld trwy cluster Geler Elsie sydd wedi chael i drot ac cerdded mlaen nawr i'r beirniad gael penderfynu i ddechrau'r dosbarth. P'un bydd ar y brig. Mynd i allbeth Mr Grant yn edrych am rhywbeth oedd yn Gymraeg, rhywbeth o dan gyfrwy a digon o benôl oedd e'n gweud. Ie, mae'n neud fi wrth i'n Pwysau fe oedd e fe? Ond yna fi. Ie, fi'n credu fydde mae'n rhywbeth sy'n eitha pert fi'n credu yn y Ebolesu fyd. Ie, Fi'n credu. mae yna wahaniaeth yn dysau. Os. Ie. Fi'n credu bod e'n bwysig i ornes fi'n credu. Fi wastad meddwl bod i'n gyffyle fe'n gryfach na i Ebolesu fe. Odi nhw? Wel, fi'n meddwl, lle mae fi'n anghywir. Right, ie. A wyt ti'n edrych am rhywbeth fyd a eto y gair hyn y sgop, rhywbeth sy'n gallu cario ebol. Ti moyn caseg mewn amser yn dwyt ti rhywbeth at yn bach o le mewn ffordd. Ie. A dwfnder. Ie. Mae fe'n glas da yn lygadu. Odi. Ti'n meddwl beth? Mae safon yn... Mae'r safon yn uchel. Ma fe. Fi'n credu mae gwaith o'i flanau i benderfynu rhyngthyn nhw fi'n credu. Ie, byddwn ni ddim yn hoff iawn o wneud hyn, ond dyna fe'r penderfyniad diwetha, ond am un sydd i wneud i'r beirniad Ynys Grant ar y dde fyna. O wedyn, llyth o gael hoi fach wedyn. Geif e noswaith o gwsg yn dife, cyn dechrau. Geif e gino. Geif e gino. Geif e gino fel ti. Mae'r cino ar dy bendi, nhw e. O, ti'n Pwy ti'n marw eisiau cael cino? Unwaith mae rhywun yn sôn am gino, fel a fi moyn bod. A dyma ni. Mae tipyn bach o falans i gael yn y cylch heddi ar ôl gadael. Moment yn ôl, yr adran C, Ebolesu tair blwydd, yn ni nawr yn ôl yn y gogledd, yn cystadlu gyda'r adran D ar un dosbarth.
A dyma ni nôl yn y gogledd, a dosbarth yr Ebolesi, neu Adfarch, tair blwydd. Mae'r beirniad yn ysgrant yn dod i ben yma. Mae'n diwedd y beirniadu, a mae fe wedi gofyn i'r dosbarth i gerdded mas unwaith to, fel ni wedi gweld sawl gwaith yn y diwrnod jyst i gael yr holl bwysig cymharu yna yn y diwedd. Mae fe'n dewis, mae'r ffon yn gael i bwynto'n am rhywun. A ni'n deall taw. Geler Elsie sydd i chael. Geler Elsie. Oedd hi ar y brig amser welon ni nhw diwetha, ynddoedd hi? Oedd hi. A Tommy Fuller yn ei dangos i. Da iawn. Ar ran y teulu Siamen. Geler Elsie sydd wedi dod i'r brig ar ôl bennu'r dewis. A fi'n credu mae wedi cadw'r ail yr un peth hefyd. Wedyn ni Dano ei Golden Rose. A ceffil, dyma hi fel gallet ti ddim gweld hwnna ar lliw Bertna. Dano ei Golden Rose yn ail. Fe fi ddim lot o newid nawr, wy'n gobeithio, ond gallai ddigwydd wrth gwrs. Casgob Queen B, fi'n credu, sydd wedi dod lan i gael y trydydd. Y trydydd. Gyda Ellie a Owens ni dangos i. Teulu sydd o hyd rhwle yn y cyntaf yna. Odyn. Brydfa Casgob, wrth gwrs, Philip Owens a i merch Ellie. Mae Ellie wedi bod yn brysur yn priodi yn ddiweddar. O, di wi? Odi. Ond yma hi yn y lledd, y dosbarth. Eboles neu Adfarch, tair oed. A mae'n edrych yn bictwr. Mae'n edrych yn bictwr fyd, yn dwi. A di mae hon yn un sydd wedi dal ligad i trwy'r y dosbarth mewn ffordd. Pen bach pert, mae bach o'r poni yn oedd hi, dim gormod o'r ceffil. Wedyn ni bydd hon yn hot tip fach i fynd mlaen heddi. Bydd. A dyma ni, ar ei banau. A dyma ni sgwaro lan i gael llun da ar enillydd y dosbarth yr Eboles neu Adfarch, tair blwydd o oed. A hynny yw Geler Elsie i teulu y Charmans. Odi, mae'n bictiwr yn dyfu beth. Ond dywi, mae'n bert ac eto mae digon o ddyfnder a digon o gorff dau. A'i feddwl ond ti'n gweud yn gynharach bod ti'n edrych am rhywbeth gall fod yn gaseg. Am rhyw reswm, dyw geiriau ddim yn mynd i wneud yn y farn ni. Mae hwnna'n disgwyl fel Eboles fe dyfudd mlaen i fod yn gaseg. Caseg y dyfodol, odi. Odi. Ac i atgofio wrth gwrs yn ail Dano ei Golden Rose. Ti'n gofio beth oedd yn drydydd? Odw, Casgob Queen B gyda Ellie. Casgob Queen B, Ellie Owens. A dyma ni, Geler Elsie, yn ennill dosbarth diwetha y cystadlu yn yr adran D. Geler Elsie, neu teulu'r Siarman, yr Eboles neu Adfarch gorau, tair blwydd o oed. Exhibit number 953. That's the Charman family with Geler Elsie. In second place is 932. And that's the actual family with Danaway Golden Rose. Third